Peringatan Hari Ulang Tahun Persatuan Guru Republik Indonesia PGRI ke-77 tahun 2022 kada menjadi momen bahagia bagi seberataan guru di Indonesia, terutama bubuhan guru nang berstatus P3K, dikarenakan masih belum cairnya tambahan penghasilan pegawai nang selawas ini dinanti-nanti oleh mereka. Peringatan Hari Ulang Tahun Persatuan Guru Republik Indonesia PGRI ke-77 tahun 2022 kada menjadi momen bahagia bagi seberataan guru di Indonesia, terutama bubuhan guru nang berstatus P3K, dikarenakan masih balum cairnya tambahan penghasilan pegawai atau TPP nang selawas ini dinanti-nantikan oleh mereka. Semestinya pencairan dirapel mulai dari Juni sampai November 2022, namun masih balum terealisasi. Fatimah, salah seorang guru P3K, wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Sabtu 10 Desember 2022, mengaku sangat kecewa lantaran balum cairnya tambahan penghasilan pegawai. Bahkan sebelumnya sudah diinformasikan akan direalisasikan pada November 2022. Jujur sedih sama kecewa karena ibaratnya kami itu sudah mengharapkan, karena kan dari pihak dinas sudah menjanjikan kalau TPP itu akan dibayar November. Itu berapa bulan, maksudnya yang kada dibayarkan kah atau dirapel atau apa? Dirapel kan itu per tanggal Juni kalau kada salah. Jadi hitungannya kami itu dapat lima rapelan. Itu sebelumnya buhan pian ada kah mungkin sudah mengumpulkan berkas atau penandatanganan kayak itu? Kami mengumpulkan berkas sudah ke dinas, dengan diharapkan dikasih tahu kalau ibaratnya kami kan sudah dapat, jadi semangat aja tuh hari itu dikasih info untuk mengumpulkan, hari itu juga kami ngumpulnya. Jadi yang pas buhan pian tahu bahwa kada jadi dicairkan nih? Kami kada tahu dari dinas dulu. Oh, Dinas iya. itu lambat menginfokan, kami tahu dari luar dulu. Oh gitu. Sampai akhirnya di grup P3K hanyar ada informasi, tapi dari pihak dinas pun kada menjelaskan kenapa kada dibayar. Alasannya kayak itu pula. Alasannya. Berarti belum tahu nih kenapa? Belum tahu alasannya kenapa kada dibayar. Rancak kami betakun di grup tuh, tapi kada pernah dijelaskan. Kadada ini pula, kadada apa jar urang tuh kejelasan. Kejelasannya. Ketua PGRI Banjarmasin, Jul Azhar, menyatakan akan sesegeranya menindaklanjuti keluhan terkait balum terealisasinya pencairan tambahan penghasilan pegawai gasan guru P3K karena menurut habar, berkas wan penandatanganan bukti penerimaan pencairan tersebut sudah dikumpulkan beberapa waktu lalu. Jul Azhar pun berjanji bersama pengurus PGRI nantinya akan bertemu dengan Wali Kota Banjarmasin wan Dinas Pendidikan untuk meminta kejelasan tentang pencairan tambahan penghasilan pegawai gasan guru P3K ini. PGRI berharap ini supaya segeranya direalisasikan dan dicairkan. Nah, walaupun tadi tanggapan dari Pak Wali kan belum bisa dicairkan tahun ini. Nah, mudah-mudahan nanti tahun depan, nah, dalam tanda kutip kan kita tahun depan cuma berapa hari lagi kan, di Januari bisa tahun depan. Mudah-mudahan nanti KMP-nya 1 Januari sudah direalisasikan dan bisa secepatnya guru P3K itu menikmati hasil itu. Jadi terkait dengan TPP itu yang sangat disayangkan, kemarin kan sudah guru-guru P3K sudah disuruh membuat apa, tanda terima, tanda terima penerimaan tunjangan atau TPP dan khususan untuk TPP P3K itu adalah kertasnya warna pink. Nah, jadi guru-guru P3K ini sangat berharap sekali bisa terima secepatnya. Nah, namun tadi kan sesuai dengan informasi dari Pak Wali, mungkin terkendala apa, teknis dan sebagainya, untuk tahun ini belum bisa dibayarkan. Dan saya berharap mudah-mudahan secepatnya bisa dicairkan dan bisa dinikmati lah oleh P3K. Sementara itu, jumlah guru P3K nang telah lulus dalam seleksi nang dilaksanakan Kemendagri pada tahun 2021 lebih dari 900 urang. Di tahun 2023 nanti, direncanakan kembali pelaksanaan seleksi P3K tahap ketiga. Guru nang masuk tahapan administrasi lebih dari 900 urang, sedangkan kuota nang tersedia hanya sekitar 400 urang.